dungi mamulus ma Jesus yan tonga ni hauma tongon di agis sabati jala digotil yak kasisian na maemei ala naung mali di lala laos digugut magnidai akka pagise nina nasida mamadok ibana bering idisisian mi di lau nasida do naso jadi di agis sabat dungi nina mamandok nasida dang dung di jahahamu huwa nabi nahin di si Daud ujum alai bana gab dohot akka dongan nasa uduran adi bongo tiro jogo ni debata gabi di pangan nasida do goti nama kadohoan naso jadi panganonna manang panganoni akka dongan nabe daholan akka malimi donian manang naso dung ulaning di jahahamu di buku patiki naso salah hape akka malim jumpa ari sabat di bagasan jokowi nang pedilau si patik agi sabati alai hudok matuhamu nasubung siat bagas jokowi doon alai dang tagamot uhumon muna nasida naso maksalai out na di boto hamu na di dok ni hataon asini rohado huha lomohon dada angko pelean aiku budi anak rijol maido nang agis sabati jadi hehe maibana siani dibongoti mapaku wan nasida cala adong madisi sada halak nang mate tangan nasabagiba cara disukun nasida maibana aina jadi doba malupon sahid dia gisabat alai nanai aluhonon nasida do ibana nian alai ninna mandok nasida isesian hamu na magbigu-bigu sada nasalau man na hobii salama na idid pagijang iya tung tagurungi iya gisabat da adu sumugong matong jolma sian bigu-bigu asa na jari do mabay na dingkan di agisabat dungi nina mamadok jolmai patol-tol matangan mi cari di patol-tol ma kay sumuang mahisak songon tangan na nasadanari jadi huwag maka pagi seimbang tutupi manang behab bagay no nasida mabunuh ibana dong di boto Jesus tahina sida sumbugot maibana siani anggona to kopi di huton do ibana jadi pamalum masai nasida saluhutna jala gomos ma nasida di popai asau nang di pabuah-buah nasida ibana asa jupang nani dok ni panuki kang jesaya ida mana posok kunna hupiliti haholong aku jala hasolowan niko haku do ibana ape honokku do tondikku tu ibana jala bahonon nama uhum tuaka rangso dangolo ibana makuling topu-topu jala dang di pagogo suarana dang tagbegi ibana diadakan na bidang dang punggol honon na arung nang marosak jaladang itopan na subu nang magnehet-nehet ikon sahat do pamonangon na uhumi gabi tuguag nama makaposan na kabangso dungi takboan matujolonas sada halak baktondi na hudag nama pitung jalan nangungu jadi malum do ibana di bayan gabi makatay maibana huhut magnida jadi tak halamong mahalak na toko pisa luhut na idok nasida ma datungon anak ni si Daud ulani ubegi akaparise ninna nasida ma si Belzebul idok ni akka si bolis do di pangasaw ni bana lopa baliot akatot di na hodal alai di boto Jesus do pikiran ni roha nasida jadi di nama mandok nasida pesando gaduk hagajau na masalisi sama dirina jala dang nahot be manang huta manang bagas na maksalisi dohot dirina asa moli pabalisi bolisi dongan na si bolis maksalisi nasida sama nasida jala molotunga pabalion halak akasi bolis mga saun si Belzebul na mga saun ise do huwa aka anak muna lau pabalihot sa onpe nasida do manguhumi hamulisi alai angwau pabalion akasi bolisi mga saun ton di debata daun songgok mata he harajau ni debata tuhamu tong habungotan halak majabu ni rubalang
cala mangarapas ugasan na anggo soju molo di hoti ulu balangi dadong pei asa tagbuat sa ugasan na naso mandongan niau alok kudui cala nasodong aku papunguon na pasirak kondoi di baheni hudok matuhamu taksesa dosogot nasa dosa ni halak godi pangisahion alai dan sesan anggo pangisau dopak dodi asa molo adong na matok hatana mangalo anak ni jolmai hasesadoi alai molo adong na matok hatana mangalo todi pagbadiai dang na sesanggoi manang di hasianganon nang dinagosogot molo hau na denggan sinuan dan dengan matong pagbuena molo hau na gowa sinuan kabegoado pagbuena ay matuasian pagbuena do tadaon hau hamu anak ni hudok tong tagben hamu akan najahatima maka tahun hatana denggan ay iya hina manggohi goha matuaido hatahonon ni pamangan diukai halak na denggan gohado aka denggan sian akta na denggan na piniop nai jala anggo halak na jahat goha aka jahaton do gukaran na sian na jahat na piniop na hian alai hudok matuhamuna ikon makalos dojo masugot di ai uhumi tagyok tunasa hata na sogabeyak na hinatahon nai ay magugutua ka hatami doho pitoran na manang uhuman na sugot nungi ninna na deba sian aka parise do si boto surat mamangalusi ale guru naing idaw nami do sa datada si patupaonmu alai ninna mangalusi na sida na mangilo tada do bangso na jahat jala na mga lakubon alai dang leono tada tu na sida ia soholan tada na masa tupanuyang si Jonas ay songon si Jonas si toluari tolubogin di bagasan butuan ni deke na bulun songoni mamusi akan anak ni jolmai di bagasan tano toluari tolubogin leleng na hehedo sogot halak Niniwe di pagumani dapak bangso dasa suluton makonahon uhum tusi di paubado rohana sida umbege jamita ni si Jonas jala idama odo na sumurong sian si Jonasi na hehedo sogot di pagumani raja bogo-bogo na sian dang sinai dopak halak sa suluton makonahon uhum tusi ay nagodo na sida sian luat na saidao manangi-nangi hamaloon ni si Salomo idama odo na sumurong sian si Salomo alai dung balito di nahodak sian jolma didalani maagainganan na hasang mangarului paradianan jala dang jupangsa kawe di dokma murak nama auto inganako nau tadikoni jadi dinagoi bana gumagmai didapat nungari sabu jala di palehet dungi bukan mai bana mangakawan pituto di na asing akan na jumahat sian ibana los di bongoti ma lau maringanan tusi jadi jumahat ma pangalahon ni jolmai di ujungna sian dimulanai songoni nama songkok tu pangsona jahaton di nama katai do peibana dohot na tokopi nunga jongjong di dugu inana gap dohot ak anggina naing makatai dohot ibana dungi adong ma napabuahon di balianan do inangmu dohot ak anggim naing makatai dohoto alai ninna ma mangalusi napabuahoni ise do kuakon da inang jala ise do kuakon anggiku jadi di pahewang matangan tu gijang niakasisiana hut madidok ondo da inang dohot anggiku ay namangulan lo moni rohani damang na di bono gijang ido anggiku ido botoku ido da inang